Sisimiormiut erinarsuataarutaat Karla Rosing Olsenimit aaqqissuisuuffigineqartoq novembarip 21-ani 2021 Sisimiut Katersugaasiviata aaqqissugaanik katersuutitsinikkut oqaluffitoqqami saqqummersinneqarpoq. Katersuunnermi pisut naalisagaanngitsumik aallakaatitami matumani takullugillu tusarnaarsinnaavatit. Saqqummersitaq oqaaseqarfigineqarpoq erinarsuataarutillu arlaqartut erinarsorneqarlutik. Oqaaseqartuni aallarniisuuvoq katersugaasiviup pisortaa. Asasakut innuttaasut maani Sisimiut Katersugaasiviani najuuttut. Aamma sinerissami nunattalu avataani Facebookikkut malinnaasut. Tamassi tikilluangaaritsi. Tassa ulloq qilanaarisarput nallerpoq. Tassalu Sisimiut Katersugaasiviani Sisimiormiut erinarsuataarutaat saqqummerneranni assiliartaasalu saqqummersinneqarnissaanni malunnartitsinermi saqqummiunneranni peqataasinnaagatta. Sisimiut Katersugaasiviata pissusissamisoortutut isigaa atuakkap saqqummernissaani suleqataanissani. Taamaammallu aalajangiussimallugu atuakkap saqqummersitsinnissaanut atatillugu aamma assiliartaanik saqqummersitsineq ingerlatissallugu. Atuakkap inaarsarnerani Karla Rosing Olsenimut aammalu Elisa Maria Christiansenimut qalipagaasa saqqummersinnissaanut suleqatigiilluarsimanitsinnut qujarusuppugut. Erinarsuataarutit saqqummiunneqarnissaannut tunngatillugu Sisimiut Katersugaasiviata pingaartippaa kulturikkut tigussaasut aammalu tigussaanngitsut tammatsaalineqarnissaat katersaatigineqarnissaallu. Tassami erinarsuataarutit Sisimiut oqaluttuarisaanerannut aamma attuumassuteqarput. Sisimiut eqqaatalu UNESCO-mi eriagisassanngortitap iluani sammineqartut kulturikkut tigussaasut aammali kulturikkut tigussaanngitsut. Taakkua aamma eqqarsaatigivagut pingaartillugit. Taamaasilluta erinarsuataarutit maanna atuakkatsigut tigussaasunngortinneqarnerat tamanna katersugaasivimmi tulluusimaarutigaarput. Sisimiut eqqaanilu najugaqartut inuiaqatigiittut ikittunnguuvugut, taamaattorli kulturikkut oqaluttuarisaanitsinnullu takussutissanik pisoorsuuvugut. Tamakkuli suli kingulissatsinnik puigorneqannginnissaat sulissutigalugit qulakkeerniartuartariaqarpagut. Kulturikkut oqaluttuarisaanitsinnullu eriagisassat tammatsaalineqaannaratik aamma innuttaasunik ilisimaneqarnissaat atorneqarnissaallu Sisimiut Katersugaasiviata pingaartippaa meerartagut inuusuttagullu nunaminni oqaluttuarisaanerminnik kulturitsinnillu pingaartitanik ilisimasaqarnissaat ineriartortitsinissaallu. Taakkuuppummi kinaassutsitsinut nukittoqutigut. Nunarsuarmioqatigiinnitsinni inuiaat assigiinngitsut namminiileriartortut siullertut pimoorullugu suliniutigisarpaat kinaassutsitsinnut oqaluttuarisaanitsinnullu takussutissat. Taakkulu aserfallatsaaliornissaat paaqqutarineqarnissaallu. Tamanna qulakkeerniarlugu pitsanngorsaaffiginiarlugulu suli suleqataaffigissavarput. Atuakkami taallat nalunngisagut aammalu taallat ullumikkut ilaatigut tusarsaajunnaalersut erinalerlugit atorluarneqalernissaat nuannaarutaanissaallu neriuutigaarput. Ataatsimoornermik ikioqatigiinnermik nukinnillu nutaanik pilersitsisarput. Tamannalu inuiaqatigiinni suli angusaqarusussusermik kinguneqartarluni. Eqqaalaarusuppara 2007-imi maani Sisimiut Katersugaasiviani Jokum Lennertip, Jukkuugaluup ukiumi 100-liiffissaraluani inuttaa ataqqiniarlugu taalliarpassuisa ilamininngui atuagaaqqatut saqqummersinneqarnikuummata ilaatigut Christian Johansenip aammalu Christian Lennertip suleqatigiissitamik peqataaffigineqartumik suliniuteqarnerisigut. Sisimiormiuusugut taallat ilitsoqqussaraagut kinaassutsitsinnut sunniuteqarluinnartut Soorlu timersoqatigiiffiup Amerlup erinarsuutaa nunama asanartoq qitornaa. Taallat erinnallu ataatsimoornitsinni anersaakkut tarnikkullu nuannaarnermik pilersitsisarput. Tamanna aamma inuiaqatigiittut peqqissutsimut pingaaruteqarluinnarpoq. Taallat nalunngisagut soorlu allatut saperama ullumikkut uanga erinarsuataarniarpunga. Aamma appilaarta maanna erinarsorluta ikinngutaasugut taakkuulluta. Aammalu nalunngisassitut nuannataarniarpunga qianianngilanga. Tassa atuakkamiittut ilai. Aammalu qaloorfiup Noah uiariarukku nuliara Dorthe ujarniarpara. Ilisarnartuupput tamakku nuannerluinnartut. Naggataatigut innuttaasut aammalu Sisimiut avataani najugaqarlutik Sisimiut katersugaasiviannut malinnaasugut qutsavigerusuppagut tapersersuinerannut. Tamanna inuiaqatigiinni kulturikkut oqaluttuarisaanermullu tunngasunik pikialaartitsisarnitsinni ineriartortitsinitsinnilu isumalerujussuuvoq nukissanillu nutaanik tunisisarluni. Sisimiut katersugaasivianni sulisut sinnerlugit innuttaasut tamaasa Sisimiormiut erinarsuataarutaannik pisuunnguallanneranni pilluaqqujumavagut, tikilluaqqigitsilu. Tamassi tikilluakutsooritsi. Nuanneq maani oqaluffitoqqami kusanarluinnartumi oqaluttuarisaanitsinnullu pingaarutilimmi inuit suleqataasimasut utoqqartagullu peqatigalutigit nuannersumik persuarsiornartumillu katersuussinnaagatta. Soorunami borgmesteritut persuarsiutigaara Sisimiormiut erinarsuataarutaannik atuakkap kusanartunik assiliartalersorneqarsimasup saqqummersinneqarneranut aammalu atuakkap iluani assiliartaasa kopiivisa tamaani katersugaasivimmi saqqummersinneqarnissaanut peqataasinnaagama. Kalaallit uagut ileqqoraarlugulu ilisarnaatitta nuannersumik ilagivaat katerisimaarnerni nuannersumik erinarsuataaqatigiittarnerput. Tupigusuutigisarparalu kalaaleqatitta taalliornernut erinarsuataarusiornernullu qanoq piginnaaneqartigineri eqqarsaatigileraangakkit. Tassami taamatut katerisimaarnerni erinarsuataaqatigiittarnigut nuannaarnerulernitsinnik anersaakkullu pissatsisimaarnerulernitsinnik kinguneqartartoq tamatta misigisimasarparput. Allaallumi taallaninngaanniit inuunermut tunngasunik itisuunik eqqarsaatissinneqartarluta. Taamaattumik isumaqarpunga Karla Rosing Olsenip Sisimiormiut erinarsuataarutaasa naqitanngorlugit suliarineqarnissaanik isumassarsiani assorujussuaq torrallassimagaa. Torraqutigineruaali isumassarsiariinnarnagu naammassillugu piviusunngortinnissaa suliarisimagamiuk. Tassami kulturikkut oqaluttuarisaanikkullu eriagisassat tammatsaalineqaannaratik aamma innuttaasunik ilisimaneqarnissaat pingaarutilerujussuuvoq. Ukualu Sisimiormiut erinarsuataarutaasa naqitanngorlugit taamatut saqqummersinnerisigut taamaalilluni meerartagut inuusuttagullu nunaminni oqaluttuarisaanerminnik kulturitsinnullu pingaartitanik ilisimasaqarnissaanik taamaalilluni aamma qulakkeerinneqataavoq. Tassami ukua erinarsuataarutit ataatsimoortillugit nuutitaqartillugillu katersaatigineqanngillat aaqqissugaasumillu katersaatigineqanngikkunik ilaat qularnanngitsumik tammaannartussaasimassagaluarput. Taamaattumik isumaqarpunga uagut kalaallit iluatsitsisimallutalu qujasariaqartugut Karlatut ittumik imaluunniit eqqornerusumik oqaatigalugu Karla kalaaleqatigigatsigu. Tassami Karlap oqaluttuarisaanitsinnut pingaarutilimmik saqqummersitsinermigut qularutiginngilara atuakkami saqqummersinneqartut taallioqataasut ilanngullugit aamma ukiut 100 qaangiuppata una atuagaq saqqummersinneqarsimasoq aqqutigalugu atit suli taallioqataasimanersullu taamanikkornissaanut aamma taaneqartarumaartut. Taamatuttaaq isumaqarpunga Sisimiut Katersugaasiviat qutsavigisariaqarlutigu ukua erinarsuataarutit kulturikkut eriagisassanut ilaammata atuakkap saqqummersinnerani ullumikkut pisoqartitsineranut suleqataanera pillugu. Tassami Sisimiut Katersugaasiviata pingaartippaa kulturikkut tigussaasut aamma tigussaanngitsut tammatsaalineqarnissaat katersaatigineqarnissaallu. Ukualu erinarsuataarutit Sisimiut oqaluttuarisaaneranut aamma attuumassuteqarmata atuakkap saqqummersinneqarneranut aningaasat atugassat amigartutut oqaatigineqarsinnaammata pisoqartitsinissaanut ullumikkut akissaajaatit Sisimiut Katersugaasiviata isumagisimavai. Taamaattumik innuttaasut sinnerlugit katersugaasivimmut qujanerput matumuuna aamma apuukkusuppara. Ukuninngalu Sisimiormiut erinarsuataarutaasa saqqummersinneqarneranut suleqataasut Sisimiormiullu tamaavissi ullormi pisuujunerulernitsinni pilluakutsooritsi. Qujanarlu. Taava meeqqat takkuttussaassapput. Uanga oqaaseqarnissannut issialaassaanga. Ajornaqaaq nutaanngoriartornani. Nuannaarutigeqaara Sisimiormiut erinarsuataarutaannik imaqartoq atuagaq saqqummertoq peqatigalusi atoqqaartillugu malunnartitseqataasinnaagama. Aatsaannguaq tusarnaakkagut meeqqat erinarsortut. Atuakkap piviusunngortinnissaanut siunertamik takutitsipput. Tassami erinarsuataarutinik katersilluni nuutitalerlugit atuaganngortitsinissamik siunertaavoq tammatsaaliinissaq. Tammatsaalisallu erinarsuataarutit uumassuseqartinnissaat meeqqat erinarsuataarlutik tusarnaakkatta ersersippaat. Erinarsuataarutit nuutitallit piviusunngortinniarnerani piffissaq atorneqartoq sivisusimavoq. Anguniagarli pimoorukkaanni qimaaneq ajormat maanna erinarsuataarutit tigussaasunngorput. Soorlu atuakkami siuleqummi taagiga erinarsuataarutinik katersinissaq atuaganngorlugulu saqqummersitsinissaq eqqarsaatigilersimavara 2006-imi Sisimiut illoqarfittut 250-liinerata kingorna. Illoqarfiup nalliuttorsiorneranut atatillugu atuakkiamik aaqqissuisutut allaaserisaqaqataasutullu suliaqarninni ilaqutariit Berthelsenikkut allaaseraakka. Allaaserisamullu ilaapput Aanaasup Arnarujuup ernuttaminut aqaasiai. Tassanngaanniit Sisimiormiut erinarsuataaruterpaalussuisa katersorlugit Nuutitalerlugillu atuakkatut saqqummertariaqarnerat uaniitilerpara. Suulluunniit tigussaanngitsut tigussaasuunngorlugit suliarinissaat piffissamik nukinnillu atuinartuusoq kialuunniit pinnguartitsisup nalunngilaa. Uku erinarsuataarutit suliarinerat aamma taamatorluinnarpoq. Suliaq pisariusimaqaaq. Suliarinerannilu aqqusaagarpassuakka assigiinngitsut uani eqqartornianngikkaluarlugit oqaatiginngitsoorsinnaanngisakka pingaarnersiorlugit taalaarusutakka marluupput. Erinarsuataarutit katersoreerlugit aaqqissuinera aallartikkakku aqqutaani mianerisassaasunik paasisaqartarsimavunga. Erinarsuataarutinik taalliortut ilaasa taalliaannik sukkut tamaana allanngortitsisoqartarsimavoq. Paasivaralu tamanna qangaalaarnerusoq nalinginnaavallaartumik pissusiusarsimasoq. Taamaaliornikkullu taalliortunut piginneqqaartuusunut ataqqinninnissaq tassuuna ungaqqutaarneqartarsimalluni. Tamanna taalliortunut ilaqutaasunullu nuanninngitsumik ilaatigut aamma misigisaqarfiusarsimavoq. Taalliortup peqqaataaniit taalliaanik ujartuineq pisariusarsinnaasarsimavoq. Tassami taalliortup taalliaa eqqortuusoq sorliunersoq qulakkiissallugu ilaanni aalajangiunniarlugu erloqinartarsimaqigami. Taallat sapinngisamik originaliunissaat qulakkeerniartuartarsimavara. Neriuppungalu tamanna iluatsittarsimallugu. Qanortoq taalliortut ilaqutaasullu tassuuna ataqqinneqaatissinneqarilik. Taava erinarsuataarutinik suliaqarninni nuannersut annerpaartaat tassaasimavoq Sisimiuniittarnerpaalussuanni Sisimiormiut uannut qiimmassaajuartarsimanerat. Suliaralu paasillugu taamatut tammatsaaliisoqarnialernera pillugu qujasarnera. Tamanna suliamik ingerlataqarninni nukissamik pissarsiaqaatigisarsimallugu kingumut qiviarninni paasivara. Qujanaq tamassinnut. Qujanarlu aamma maaniittarnerpassuanni qatanngutima, ilaquttama, ikinngutimalu tapersersuilluartornerani. Erinarsuataarutit tammatsaalinissaannut tunngavioqataalluinnarput nuutitaannik ilanngussineq. Nuutitalersuisut suliaat annertusimaqaaq. Christian Johansen aamma Jakob Froberg suliamik tassannga kivitsisuupput. Qujanarsuaq Kari aamma Jaaku suliassinnut annertuumut pisariaqarluinnartumullu. Qujanarlu aamma Christian Kreutzmannimut naggataatigut nuutit kukkunersiornerannut peqataaninnut. Sofia Boasen ilinnut aamma qujanaq aningaasartuutitta aqunneqarneranni atsioqataasarsimagavit. Allatigullu erinarsuataarutit pillugit aamma oqaloqatigiittarsimanitsinnut. Illillu oqaluttuartarninni pingaartillugu nuannaralugulu oqaatigisartakkat tassaavoq: Taamanikkut ilissi meeraagallarassi, tusarnaartarsimagassi, inersimasut erinarsuataartillutik appittoqaannartarsimasoq. Peqataasut appittoq maliinnarlugu appiinnartarlutik. Naamik isumaqatigeeqqaarput suna appinneqassasoq. Tassa taamanikkut pissuseq oqitsoq qamanngalu pisoq erinarsuataarluni atorneqartarsimavoq. Ullumikkut Sofiap ajoraluartumik maani peqataasinnaannginnini nalunaarutigaa tamanillu inuulluaqqusivoq. Sofiap kissaataa malillugu erinarsuataarutinik katersilernermi utoqqaat soqutiginnillutik peqataasimasut Maannali toqukkut qimagussimasut. Tassaasut Esther Lenner, Karen Labansen, Anne Marie Olsen aamma Anna S. Nielsen. Oqaaseqareerummat eqqaaniarlugit minutsi ataaseq nipaallisimaassaaq. Eqqaanianitsinni erinarsuataarutinik taalliortuusimasut nunaqqatigiinnut tunniussaannut annertuumut qutsavigalugit ilanngullugit eqqaaniassavagut. Atuakkamik assiliartalersuisoq Sisimiormiu Elisa Maria Christiansen atuakkamut assiliartalersuisorput. Tulluarluinnartunik kusanartunillu assiliartaliineranut aamma qutsavigaara. Atuakkamik ilusilersuisuuvoq grafikeri Lasse Bjarne Nielsen, Danmarkimi Næstvedemi sullivilik. Grafikeri taanna ukiorpassuanngortuni suleqatigisarpara. Taannaavorlu aamma Sisimiut 250-iliillutik nalliuttorsiorneranni atuakkiarsuarmik ilusilersuisuusoq. Lasse suliaanut kusanartumut qutsavigaara. Erinarsuataarutinik suliaqarneq naammassiartortoq. Sisimiut Katersugaasiviat erinarsuataarutinik malunnartitsinissamut suleqataalersimavoq. Ullorlu manna tikillugu soqutiginnittumik pimoorussisumillu malunnartitsinissamut sulilluarsimalluni. Katersugaasivimmi sulisunut tamanut qujanarujussuaq. Atuakkap piviusunngortinnissaanut suleqataasimasut tamaasa qutsavigaakka. Qutsavigalugillu aamma suliap piviusunngortinnissaanut aningaasaleeqataasimasut tamaasa. Tamassinnut qujanaq pilluaritsilu aamma. Eqqaanianissatsinnut minutsi aallartippara. Qujanaq. Nuannaarutigaarput utoqqaat maani erinarsornissaanut peqquneqarsimanera naapertorlugu imaat assorujussuaq qutsavigaassi. Nuanneq, taamatut imaattorneq, piareersarneq, aamma takutitsineq. Neriussaagut siunissami taamatut peqatigiilluartarumaartugut. Qujanarsuaq. Sapinngisarput tamaat ukugu nutaanngilinnikuugamik. Sapinngisannguatsinni erinarsorfigissavassi. Qujanarujussuaq. Pilluaqqullugu. En, to, tre. Hurra! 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 Erinarsuleraangatta nippalersinnaaginnartartut immaqa uppilaassavarsi. Massakkut atussavarput soorlu ikinngutinnaannguara. Taalliortut tassa Ilse Alaufesenip inuttassarsiortuaraluaratsigu. Naluleratsigu apersuigaluarluta neriussaagut Karlap nassuiaakkumaaraatigut. Nuannareqigatsigu taanna ilanngukkatsigu. Qujanarsuaq, aamma qujanaq siullermik taallaqutsavigaakkit. Isumassarsiaq kusanartorsuuvoq ullumikkut naammassinera takusinnaagatsigu. Kusanartumik isumassarsillutit Sisimiormiut ataqqilaatissikkakkit, qujanaq. Tassa allarpassuit assigalugit meeraaninni erinarsuataarneq oqaruma uminnerussaaq ilitsoqquppara. Taamanikkut aatakkut, aanakkut ikinnguteqarput aammami Sisimiormiut imminnut ilisarisimilluaramik ikinngutigiinneq ingerlattorujussuugaat. Taamaaligaangamik imminnut isertitsilaaraangamik nuannersorsuarmik unnussiooqatigiittarput. Pingaartumik immiannguamik ississillattaarlugu taamaaligaangamik erinarsuataarlutik aallartittarput. Aanagaana erinarsoornermik assut nuannarisaqartoq. Aanama taalliai uani marluk ilanngussimapput, aamma allannguanik peqaraluarpoq. Kisianni tassa nuannarisarpara erinarsuataartut Sisimiormiut namminneq erinarsuataarutip allaqqaataanut arlakkavik takunngisaannarama. Torrutiinnarlugu appissapput. Taamaaleriarlutik ilaasa tamarmik ilikkarissavat. Ullumikkut tamakku erinarsuataarutit ilarpassui taama sanaajupput. Nuannersorsuuvoq. Taamatut ingerlasarnerat aamma aanaga ippassimaallaraangami sajukulaartorsuarmik nipeqartarami. Taakkua eqqartorpakka kisiisa uissukkakka annerusumik. Soorunami maani isersimasut ilarpassui angajoqqaavik aamma taamaattarsimapput, nalunngilara aamma taamaattarsimasut. Nalunngitsummi amerlaqaat maani erinarsuataarnerup qanoq ingerlasarsimanera. Tamakku kingornukkatsigit nuannersumik ilaqutariittut. Taamaalilluta, taamanna ingerlateqqissimavarput, erinarsuussarput tikillugu. Tassa uanga ullumikkut annerusumik erinarsorsinnaajunnaarsimavunga. Aamma ilagut piarussimapput. Ittutta, ataatatta, naalakkertarpaatigut ataatsimuuleraangatta pingaartumik qaaqqusaalluta unnussioraqatigiileraangatta Maasiilli Tutteerit, Kaaleq Qatitoorit, taamatut aaqqissortarpaatigut aamma tulleerneq, qatituut tulleerneq assigiinngitsullu ataatatta ajornartorsiutigineq ajoramigit tamakku. Nuannertaqaaq inuuneq taama ingerlasimammat aamma massakkut saqqummersuni amerlaqaat atortakkagut saqqummertut nuannaarutaaqaallu. Tamakku ingerlanerani uagut inuusunnitta ingerlanerani aamma ikinngutigullu uagut. Soorlu Amutsiimmi ilinniartuullunga. Amutsiimmiut arlaanni saffiorfimmi massakkut takanna saffimmi taasagarput suli napavoq. Tassunga iseraangamik qiteqqullutilluunniit arlaat appiinnassanngilaq. Kisianni tassa tulleeriissuullutik aamma erinarsoqattaalertaraangamik nuannertaqaaq. Taamanikkut assorsuaq nuannersumik aamma ingerlanneqartarpoq. Taama ingerlanerput issimavoq. Taama aamma erinarsuataarnermik nuannarisaqarpoq Sisimiormiut aamma isumaqarpunga taanna tusaamasaassutigaat. Taamaalillunga annertoorsuunngikkaluamik eqqaasaqalaarlunga suli ilassaqarumaarunaraluartut kisianni aamma puigortalerluni utoqqasaakkuakkoorluni ajorami. Taama qutsavigaassi nuanneqaarlu naammassisaq ullumikkut. Nuannartinniarnera katersorpiaasivistu qutsavigaarpara. Aamma nikitsikkassiga maanga qujanaq. Isersimaannarfissaraluara. Qujan. Uangaana utoqqarmut nuannarsorisaqartunga. Aalajangigaluara eqqarsaatigisarakku ulloq manna tikillugu inuk nuannersoq, erinarsuataartartoq torrutiinnarlugu appittartoq uissutarigakku taama oqarnerani pitsaaneruvoq. Eqqaagakku qujanarsuaq, nuanneqaaq, aanaga ima erinarsortarpoq. Una ililaariarlara. Eqqaaneqarnera ataqqinartuuli. Kuimi qallu nanu nanut aallarpoq farvel. Tralalalalala, tralalalalala. Paasiviuk, forstår du? Ja, immaqa måske nalunaaqutaq ataaseq, og så ataaseq til. Ajunngilaq, ajunngilaq, illit saavungalu, illit paavungalu. Ajunngilaq, ajunngilaq, illit uangalu. Ajunngilaq. Ataqqinartuuli. Qujanaq. Erinarsuataarutinni assiliartalersuisoq Elisa Maria Christiansenip Saqqummersitsinerminut atatillugu oqaatigiumasai suleqatitta Karoline atualaassavai, aamma qutsavigingaarparput taamannak Elise Marie saqqummersitsineranut qalipagai ilaasinnaammata, takanna Karoline. Elise Marie Christiansen oqaasinnguiarikku. Aluu tamassi, siullermik Karla Rosing Olsen qutsavigerusuppara Nuummi najugaqarallartilluta aperisimammanga qalipakkannik erinarsuusiaminut atorsinnaanerluni. Karlap suliniarnera annertooq imaannaanngitsoq pillugu ugguuna nersorusuppara inuulluaqqullugulu. Sisimiuni katersugaasiviup pisortaanut aamma qujarusuppunga suleqatigisimanitsinnut. Sisimiormiuttaaq tamaasa pilluaqqorusuppakka erinarsuataarutitaaminut, pilluarujussuaritsi. Qujanaqaarmi Sisimiormiut aamma arnartaqarmata suliumatuunik. Siulikka eqqaallugit tuppallerpunga akuutitaasimaninnut titartagannguakka tigulluarneqarmata. Massakkut atussavarput Juunaaraq Amaasaarak. Tassa 1940-kkunniigooq Sisimiuni Amutsiviup naalagaata ernerata aqaataa. Amutsivimmiut utoqqartut ukiortaarsiorneranni atugassatut taalliortoq ilisimaneqanngilaq. Kilaasimanerpoq. Anna qanormaa oqarpit immaqa Akumakkut nalaanni Akumakkut ernerissavat. Immaqagooq. Taluarpugut. Juunaaraq Amaasaarak. Alinneerarsi Ulumsinni. Assaqqut kupami allukkut piniussisussaat anguaraq. Taannannguaq allilermigami anguteralanissoq qunnerlugu. Soorlumi tassa lallaarannguaq lallaaqatullu artarilluni. Lallalli asiissanngilai taakkunatullu inuussamani. Namminnguaq qajartorluni puisersuarmi anguterumaarpoq. Anaanakasia ulapaartassaaq pigattaleruni puisersuarmi. Ikiorteqaraanni ilaannilu angussavittarlutik. Arnakasiit pikkorluttut ilaquttuujuffigissanngilai. Nuuliarumaarami arnat pussuinnersiorlugit. Nuuliarumaarnissaa ila eqqarsaatigigaangakku. Kisianni massakkut naangaakujuuttalerpunga. Arnakasiit pikkorluttut ilaquttuujuffigissanngilai. Nuuliarumaarami. Tikikami pivit, naagga suli pinngilanga, pitsuit, qaangami niarlanga, angutima piumaarpaa. Illimmi najakasaq sutorusukkaluarpit, aakakkumasikasaq mikiarsiagaluit. Anna. Illimmi tusartiaq uannit tassannittutit. Nipigaaserniliuk timigalu sannimmat. Taanna pingajuat. Tassa ataatatta atortaramiuk aamma taanna ilagisimagunarpaa. Tassa. Ataataga oqarnikuuvoq taanna ilagigaa. Pingajuat. 27. Qanittumik allakkamiuk. Inngiippaa iluamik. Kisianni tassa taanna taama paasiinnarpara. Qujanarujussuaq aggersaanissinni. Qujanarujussuarlu Kaala. Attortissimalaalaarpoq. Peqataalluarsimavoq anaanaga. Soorunami ataataga aamma ajunngitsuuvoq. Eqqaamanaqaat. Peqqikkaluaruni aamma anaanaga oqaaseqassasoq nalunngilara. Qujamasamat, qilanaarnikuugami nalunngilara, malinnaaffiginikuuara. Qilanaavattartoq Kaala suliaanut. Peqataavattartoq. Taama aamma tulluusimaarnaqaaq aamma peqataasinnaasimaluni. Aammalu taakku angajoqqaatta. Aamma takusinnaavara angaannguama ima taalliaani aamma tassaniittoqartoq. Ukunani nuanneq taamatut saqqummersinnaammata. Taamatut nuna annikitsunnguaq aamma qujarusullunga angaannguama taalliaa erinarsorusulaariga. Assut nuannaraara uaniittoq imaattorlugu. Ilaammat tusartarakku meeraagallarama, uanga aamma meeraagallarama angaannguakkunniittartorujussuunikuugama. Tassa assut nuannaraara taanna aamma taallat ilaammat. Ukunani qupperneq 40-miittut erinarsoqatigilaarniarisi. Qujanarujussuaq, pilluaritsilu. Tuppallerit asasara ungagingagara. Aliasutiginagu qimakkumaratta. Asajuarpagit qinnuttuassavakkit, nalunngilarami suna artorsatigigit. Asanninneq piviusoq ittoqassanngilaq. Pisuuniluummammi aserussanngilaq. Neriuinnarit takoqqilissagutta. Aliasuutigut puigugajumaarmata. Taakku erinarsuataarutit pinngortinneqalissammata Kaalap qinnuigimmanga pisinnaanersunga. Tassa aamma tamakkuninnga katersineq nuannerisuugakku, nuannerisuusimagaluarakku, tassa akuerisimavara suleqatigerusullugu. Suleqatigineranili taallat katersukkat aamma nuuteqarnissaat pisariaqartillugit aalajangeratsigu. Nuusiornissaat uanga aalajangiussimavara nuutitaanik ujarlerneq. Kisianni tassa erinarsuataarutit inunnut atortarneri erinarsuataarnikkut nuusiorniarneri ajornakusoortupilussuugami soorlu eqqornersoq aamma soorluli taallat taama suliarineqartut. Taanna ajornakusoorsimasupilussuuvoq nuusiorniarnerani assullu uannit iluarsornarsimalluni. Nuuteqarinngikkaangata, nuuteqareeraangamik qujanartaqaat. Kisianni tassa ullumikkut naammassipput. Soorunami suliarujussuaq Kaala suliaq nersornaqaaq. Assorsuaq taanna aamma quttavigisariaqarparput saqqummernerani naammassillutik. Uattaaq nuannaarpunga suleqataasimanera taakkununnga tammattaaliuillunga erinarsuataarutinut nuusiornerani. Jaakullu computerimut ingerlatoqqinnerani aamma taanna quttavigerujussuarpara. Taama naatsunnguamik uannut ajornakusoorsimagaluaqisoq suliaq. Taamaattoq naammassillugu saqqummernerat assorsuaq qujassutigaara, nuanneqaaq. Taavalu Sisimiormiunut tunissuteqalaartutut misigisimanera qamuuna qujanaqaaq. Sisimiormiut erinarsuataarutaasa saqqummernerani tamassi pilluaritsi. Qujanaq. Assut kusanaq ullumikkumut, ullumikkumut aggernissatsinnut atornissaat oqassaanga imaallaat ilaavunga pavani nanoqarlunga paasinikuugakku ullorsiorniarput ukiutoorluartissinnarlugit. Taava uanga Sisimiuni perornikuugama angajoqqaara anaanaga Sisimiormiu Kaaliikasik aatagaara. Pinngitsoornak saperakku ulloq taanna ukiutoorluartissinngornissaanut TV-kkut tusariarakku, pisissarsiortut, pisussaasunik tunisequsuttut tunisissasut ungasikkaluaqalunga sananikuugama ukiutoorluartissinngormata atorneqarpoq ulermat kanna nataarnaatilimmi taasarpara. Peter Enoksenip naammassinikuuaa, nassiunnikuugakku kontor kommuninut taava Hermannimut taassuma ingerlateqqimmagu. Taava kommunit namminneq suliarisimavaat uanga nuussiunnginnakku nuussiorneq ajorama erinnatsiutara pornilu. Taava Petermut tunniussimavaa taanna erinaq. Tassalu taamaasilluni Peter naammassinnikuuaa. Peter qujanaq taamani uanga maanngaannginnama aggustip naalernerani maaniissinnaannginnama. Taamaasillunga nalunaarutigilaarpara taanna uanga taamatut paasigakku uku erinarsuutit ukiutoorluartissinngornissaat. Maat. Tassunga naleqqussarlugu. Taamaasillunga Sisimiormiut aamma pisunngortilaarnikuuakka. Qujanaq. Nalunaarutigilaarniarlugu taanna atuagaq saqqummerami 1500-unngorluni. Taava ilarpaalussuit tunissutigisussaavakka. Poortuusimavugut ulluni kingullerni maani qaaqqusaasut pissaqarmata. Tuniniakkagut tassaapput arlaatigut sunniuteqarsimasut taassuma piviusunngornissaanut. Taavalu aamma uanga maaniittarnerujussuanni tapersersuisutut isigisakka inuit aamma tunerusullugit. Atuarfiit aamma tamarmik pissapput, klassisitsinngorlugu, 25-nngorlugit. Taava atuartut aamma atorniartarsinnaagamikku pigalugu erinarsuataartarniassagami. Taava aamma GUX allallu højskolilu aamma soorunami pissaqarput. Ilisimaannassavarsi tamanna.